Pat tamita. Waalaikumsalam, wahai linto barô. Saleuem bak kamoe tanda mulia. Dari gampông nyang jiôh neulangkah keunoe, hajat uroe nyoe sambong saudara. Waalaikumsalam, jamé barô troh. Neudong neupiôh siat di luwa. Neupiôh siat dang-dang tho ruôh. Dari gampông nyang jiôh barô troh teuka. Nyang kreueh-kreueh teungku pulang keu po rumoh, nyang lumoh-lumoh kamoe pulang keu jamé nyang teuka. Waalaikumsalam, syedara bisan seureuta sajan waréh nyang teuka. Mulia waréh ranup lampuan, mulia rakan maméh suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, saleuem bak ulôn keu Bapak Geuchik nyang teungku tijik teungku di dalam desa. Ya. Salam alaikum, saleuem bak ulôn keu tuha pakat nyang peudong adat di dalam desa. Keu Teungku Imum saleuem kamoe bi, seubab 'oh lheueh khanduri gobnyan nyang baca doa. Ya. Para ulama saleuem geutanyoe bi, nyan waréh Nabi cukup patôt tapeumulia. Keu Ibu PKK juga saleuem kamoe bi, mungken bak geutagun khanduri beuklam bak geupéh capi karab ureueng aneuk mata. Oh, meunan. Keu muda-mudi saleuem kamoe bi nyang atô keurusi ngon peunoi meja. Keu ahli baiti teungku saleuem kamoe bi, nyang peugöt khanduri uroe nyoe geupeugöt pesta. Nyoe, Teungku. Mungken abéh geuundang rata jeuet sagoe jiôh deungon toe waréh saudara. Beutôi that, Teungku. Nyoe saudara keuluwarga besar dari Langsa, dari Peureulak, Idi, Panton Labu, Teungku. Batée 12, Teungku, Bukét Hagu, sampoe u Banda, tapi keuluwarga nyang dari Banda golom troh teuka. Dan tamah lom dudoe hai Teungku saudara di gampông nyoe dan saudara-saudara di gampông-gampông lingka. Neukalon hai Teungku, ramé meulimpah jamé nibak uroe nyoe. Dara barô kamoe nyoe Teungku, aneuk daripada Teungku Muhammad Ali Syam Teungku dan Ibu Nadriah. Nibak uroe nyoe cukup that meuriah. Geupanggang eungkôt-eungkôt nibak uroe nyoe geupeugöt pesta Teungku. Raya that buet. Brat buet kali nyoe. Nyang meunan, assalamualaikum Teungku disinoe, saleuem bak kamoe lôn sanjong sapan. Oke. Gampông lôn jiôh Teungku dari Lapang Lhoksukon lôn langkah keunoe. Hajat di kamoe pada uroe nyoe sambong saudara. Insya Allah. Meutron di gampông bunoe yôh beungoh uroe, beuthat trok keunoe Teungku sang-sang ka jula. Ya. Kon ka teupeu-teupeu meunyoe bak jameun jinoe, meunyoe bubuet lagèe teuntèe batu na cupa. Ya. Meulakèe meu'ah Teungku 12 jaroe, kadang na rangau até lam dada. Kamoe peumeu'ah Teungku. Alhamdulillah Tuhan tapujoe, deungon idin Po ka trok meuteuka. Meujaba Teungku Linto muda samlakawa, keu judo cut putroe asoe istana. Teungku Yusril nama samlakawa, nama cut putroe lôn teupeu hana. Nan cut putroe hana teupeu Teungku. Nan cut putroe hai Teungku Nur Azizah. Meunyoe takalon ureueng cukup that ceudah Teungku. Nyang kalon cantik ngon tari lôn pike tanyoe Teungku Syahrini dari artis Indonesia. Brat. Ha. Sebab ka tameutanggoh Teungku taboh ngon tempo mantong masa cut adoe dalam sikula. Oh, trép ka lagoe. Trép. Nibak uroe nyoe insya Allah hajat ka sampoe, judo cut putroe tuan samlakawa nyoe pat ka leuba. Alhamdulillah. Bukan lé sayang takalon padé tiep uroe sabe angén peudoda. Kadang barokon ureueng nyoe dua tiep uroe sabe teungoh meulalui HP geupeugah haba. Oh, brat buet. Geukirém peusan tiep malam sabe meulalui HP lewat udara. Ya. Nibak uroe nyoe insya Allah hana payah lé cut bungong padi hai Teungku Linto, kan kalon ka meuhadam bak ka dikeue mata. Cuman tugaih geutanyoe bandum uroe nyoe tameulakèe doa bak Rabbul Qadir, ureueng nyoe beusabe dalam bahgia. Amin. Sipadé bèk leukang, sijeungkai bèk cré, sampoe 'oh maté sabe seutia. Ya. Bukan lé sayang sigapeue panjoe, sabe tiep uroe teungoh teupeu jak seubah. Kadang barokon talumpo-lumpo wajah cubang droe hai dara barô di mata-mata. Nibak uroe nyoe neueu hajat ka sampoe, judo cut putroe tuan samlakawa dari Lapang nyoe ka trok ulôn tuan ba. 'Oh trok bak gata mulai uroe nyoe sampoe singoh beugöt beuh dah idong. Bèk na meusigoe pidop nyang gasa. Hai nyan cit ka teuntèe Teungku. Karena barokon masa bak mak droe, muda samlakoe nyoe seb geupeumanja. Hai, dak inoe pih leubeh tapeumanja, dara barô. Nyang lakée lagée nyan, oh, ya. Trok keunoe beugöt lom teuh inoe sigoe tu ulôn tuan wasiet. Bék na meusigoe pih nyang jeuet keu dawa. Gét, Teungku. Ho ka Pak Geuchik Teungku nyang po gampông nyoe. Dudoe cut putroe tuan samlakoe nyoe pat ka lôn ba. Hai, meunyoe Pak Geuchik ka mulai barô sajan kamoe. Nah, gét. Meunyoe pat na salah beuteungku peurunoe nangis aneuk kamoe nyoe umu that muda. Insya Allah. Adak ibarat jagong Teungku goe peunoh asoe, tamsi boh panjoe galom seudra. Oh, meunan. Meunyoe masalah adat istiadat jih hana meuho-saho karena aneuk kamoe nyoe umu that muda. Ya. Beujeuet keu saudara Teungku asoe gampông nyoe meutamah sidroe di dalam kaka. Insya Allah jeuet. Sapeue tan muba Teungku keu bungong jaroe karena kamoe gasie leumpah na. Peue nyang peugah nyan? Peugah bacut. Ya. Adak na hareuta dilée saboh uroe ka habéh meubloe watée na bak jak sikula. Nyan na lagoe. Habéh meubloe keu bak jak sikula. Oh, brat that buet. Bak jok skripsi uroe nyan ka saboh taloe, rupanya payah tamah lom dudoe teuh wisuda. Oh, brat that rupa loe uroe. Adak na saudara meudua lhée droe hana teuwoe mantong lam rantau idéh di Malaysia. Oh, pakon meunan? Tu kam meudaleh ngon corona ka han teuwoe. Oh, meunan, oke. Cuman nyang na kamoe ba nyang keu saka sikilo nyan pih kon ata meubloe ata gob baba. Neungieng peurakan bubong meusujoe sapeue dan asoe Teungku nyang na jih gamba. Ya. Pineung meuralong ngon bakong asoe nyan ka adat Aceh nyoe ada woe bang. Beutôi. Cuman pakaian dara barô na bacut sapeue kamoe puwoe nyan pih ka meulawok made in Cina ngon made in Korea. Ya, ka laén that macam iran Teungku. Ai Teungku bukon lé sayang lôn kalon parang. Ka abéh dum meugeuratan ban seusilingka. Nyoe nibak jot uroe nyoe ron ka laén that macam. Nyang ka troh bak pakaian made in Cina keunoe neujak ba Teungku. Baroe nyan neupeugah bak lôn hai Teungku, neujaga protokol kesehatan, jaga jarak, cuci tangan, pakai masker nyan untuk tawaspada Teungku. Sabab virus corona nyan hana tatujan pajan troh teuka. Nyoe nibak uroe nyoe ron ka laén that macam. Nyang meumasker pih tan keunoe neuba. Nyang kiban meunyoe lagée nyan macam Teungku tajaga protokol kesehatan. Oh, na meumada bacut lôn peutrang Teungku, lôn kalon ron ka lagée hi awak Wuhan dari nanggroe Cina Teungku. Nyang ka meurayeuk. Meunoe, meunyoe di Aceh nyoe hana peue heran. Meunyoe peunyakét corona nyan han geugan di Aceh nyoe karena mantong le ulama. Oh, itu lagée meunan. Nah, sebab jinoe neukalon keu donya han buka. Ya. Tanda kiamat. Le that alamat dum takalon nyata. Hai takalon meunan. Meunyoe bak buet jahé jinoe takalon kan tuha muda meukarat-karat. Meunyoe bak buet taat han lé soe kira. Nyang keujeuet lagée nyan Allah geubri bala. Nah, cuman meunoe. Iban. Nah, kalau anda suka air tebu, minum, simpanlah dulu air kelapa. Oh, kalau elok. Virus corona itu juga sebegitu. Sekarang penyakit itu yang tak ada obatnya. Iya, payah tabalah, Bang. Dia kalau lain bahasa, kan, itu. Ai Teungku, manis-manis rasanya tebu, tentu beda mutu dengan air kelapa. Sudah lama Teungku, Dek Azizah Teungku kena penyakit rindu. Rupanya ini hari baru datang obatnya. Di sana ganteng, di sini cantik jelita, neukalon bagaikan pinang ditek-tek dua.